awˬ bon jaˇ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Poˬ htoˇ tawˇ yaw kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'ai te-a ve law. Awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ law yoˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, haˉ hto laˇ k'oˆ yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw hpaw-e te leh tawˇ yaw chehˇ law. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw hpaw-e te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw hpaw-e te leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kehˇ chehˇ law le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw, aˬ ma te maˇ tawˆ la ve le k'oˆ k'o le, meuˇ a maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ k'o le, โปรแกรมไลฟ์สด le, Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te maˇ g'a laˇ ve, maˇ g'a-oˬ hehˉ dawˇ ve le g'awˬ hkehˍ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui-a le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ law. Nawˬ hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ pawˆ tiˉ โทรศัพท์ chi hk'e te laˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ nyi-a taˇ ve k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hto laˇ ve kaꞈ a loˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ behˇ lehˇ behˇ lehˇ naˍ uˉ te shu maˇ kaˇ k'ai te chehˇ hehˉ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ-ehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ teˇ haˉ-e ceh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ piˇ-a kaꞈ vaꞈ gu te laˇ law le. Yaꞈ puiˉ computer chi kaꞈ yaꞈ sheh k'o computer kaꞈ hpaw maˇ g'a laˇ mehˍ teˇ hkui le k'o le. Hello. Heˇ. Awˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello. A kaˇ heˍ leh a. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon te leh ciˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ e, a piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ e. Maˇ kaˇ sheˍ ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ, โทรศัพท์ te taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ k'o kaˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ. Aˬ htoꞈ ma vaꞈ gu hk'e caw caw te laˇ le naˍ, yehˇ tuˬ ve computer kaꞈ. Yaꞈ shawˉ le ngaˬ yaꞈ sheh htaˇ le suhˍ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ chaw mui-a leh computer hkehˍ hpaw ve. Yaꞈ puiˉ mehˍ computer kaꞈ hpaw maˇ g'a laˇ k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Computer hpaw maˇ g'a le, hpaw maˇ g'a laˇ, hk'e te kaꞈ hpaw maˇ g'a laˇ. Awˬ caˆ aˬ miˍ caˆ g'awˬ caw tzuhˆ a nyi ve teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ g'awˬ caꞈ keu a nyi ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh k'awꞈ hpaw g'a ve mehˍ. K'awꞈ hpaw g'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด te a te mehˍ le, Facebook hpawˇ. ไลฟ์สด tuˬ ve haiˬ Laˇ huˍ yaˇ le hpeꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ k'oˆ ma. A loˬ, yaꞈ puiˉ a chi kaꞈ pa haˉ pehˍ jaˇ. Pa haˉ chaw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, daꞈ ve hpawˇ yuˬ leh hiˇ ve law k'o, pa haˉ teˇ hpaˍ chaw neˉ hui uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve ceˇ. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, a loˬ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a na jaˇ mehˍ. Ngaˬ teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ hpaw maˇ gaˬ heꞈ leh, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e le, maˇ kaˇ mehˍ k'oˆ leh hto laˇ kaꞈ le. Kaˇ maˇ kaˇ laˇ le, awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, Facebook fan page hk'aˬ lehˬ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ve k'oˆ le. Oˇ, kaˇ awˬ lawn mehˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ve k'oˆ le. Oˇ, kaˇ awˬ lawn mehˍ. Kaˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ awˬ k'o, kaˇ awˬ k'oˆ leh a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ k'o, maˇ kaˇ a ciˉ te bvuhꞈ a laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ le a ciˉ g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o kaˇ awˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ ceˇ. Teˇ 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 kaꞈ taˇ laˇ mawˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ la-oˬ ve le. Teˇ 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 taˇ laˇ mawˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ, ขอบคุณนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ. Kaˇ awˬ ceˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ awˬ ceˇ mehˍ, kaˇ awˬ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ viˉ paˍ yuˇ naˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ lehˬ FC teˇ ha เปอร์เซ็นต์ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ hk'aˬ teˇ yaꞈ te piˇ kaꞈ yawˇ vuiˬ peu-eˬ ve mehˍ. G'a ga la puiˉ jaˇ ve le awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ mehˍ le awˬ viˉ paˍ yuˇ naˆ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. မင်္ဂလာပါ Htaꞈ miˇ saˇ lehˬ ceˇ. Htaꞈ miˇ saˇ, htaꞈ miˇ saˇ, htaꞈ miˇ saˇ awˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'a kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ law. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ lo. Hello. Awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. OK, ngaˬ kaꞈ hpaw nyi-oˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ law teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Facebook fan page hk'aw k'awꞈ loꞈ la leh, nyi a nyi ve chi awˬ 686 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ ขอบคุณนะคะ ที่แจ้งเข้ามา ขอบคุณค่ะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. กล้อง chi kaꞈ teˇ paˉ hpehꞈ k'ai laˇ ve law le teˇ hkui sheˍ. Teˇ paˉ hpehꞈ k'ai a ve law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ paˉ tcuhˉ suhˉ hk'awꞈ a, maˇ heˆ paˇ teˇ hk'aˬ k'ai jaˇ law. Maˇ cawˇ heˆ law. OK. Kaꞈ lehˬ k'ai laˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ kaꞈ lehˬ a ciˉ maˇ k'ai daꞈ heˆ le. Awˬ kaꞈ lehˬ k'ai laˇ teˇ pawˆ lehˬ k'ai law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo chu jaˇ aˉ poꞈ kaꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ le. A, ha k'aˉ jaˇ, shu yawˇ awˬ to kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ e leh. Kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ mehˍ, kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ mehˍ. ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw pa haˉ laiˉ ceuˬ leh yaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ law k'o computer hpaw kaꞈ hpaw maˇ g'a laˇ. Le naˍ liꞈ awˬ yanˇ k'o ngaˬ maˇ law k'oˆ le. Computer k'o hpaw maˇ g'a le. Teˇ pawˆ computer g'awˬ caˆ g'awˬ caꞈ keu leh k'awꞈ hpaw nyi ve chaw le. Hpaw g'a-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw g'a-oˬ. K'awꞈ hpaw g'a leh Facebook hpawˇ ไลฟ์สด tuˬ k'awꞈ te maˇ g'a. A loˬ, pa haˉ k'o kaꞈ te tehˉ peuˬ te tehˉ k'ai laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a k'awꞈ chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, shaˍ leuˉ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ lehˉ law cawˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˍ cawˬ, shu mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh cuꞈ daꞈ leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ OK taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, awˬ haw chiˇ awˬ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ kaꞈ maˇ heˆ law, ha pa teˇ hkuˇ gaˬ e la yoˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ 15 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Suhˉ awˬ lawn k'o 16 nyi teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ. Chi teˇ ha pa 29 nyi ceh tiˉ cawˬ ve nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh-aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ, oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ leh choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ geh ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh-aw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ sheˍ laˇ, maˇ kaˆ-oˬ laˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Le peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi law k'o shehˆ taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ le lehˬ ve awˬ shaˉ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi law k'o 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ sheˍ ceˇ. Le lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaˆ a sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ceh gawˬ lehˬ cawˬ aˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ haw kaꞈ haw a mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ loꞈ la vaiˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ chiˇ aˉ leh mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le 44 องศา hk'a gaˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ teˇ จังหวัด law le haw jaˇ tuˬ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ meh haw shawˉ hpawˇ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, a piˇ yaiˇ fuˍ k'oˆ leh le, caˬ buˬ hk'aˇ toˉ k'o kaˆ jaˇ ceˇ. Caˬ buˬ hk'aˇ chaw le meh haw shawˉ hpawˇ oˇ บ้านจ่าบู่ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve mehˍ. ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ceˇ, hkawˍ shaw e naˉ le hkui sheh dui lu dui lu te leh mui caˇ ve, กาแฟ kaꞈ mehˍ jaˇ le. Caˬ buˬ hk'aˇ guiˇ kuiˬ awˬ meh bvuhˬ ve teˇ kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hpawˇ gaˬ htaˇ gaˬ ve chaw uˉ k'oˍ muiˬ jaˇ mehˍ awˬ lawn k'o meh haw shawˉ yaꞈ k'aw chi k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai le awˬ hiˉ k'awꞈ htaˇ e leh caˬ buˬ hk'aˇ awˬ gaˬ ve mehˍ le. Awˬ meh bvuhˬ ve teˇ hk'aˆ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'aw hk'oˆ k'o kaˆ sheˍ ceˇ. Le hk'aˬ teˇ taw kaꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ laˇ le a piˇ yaiˇ fuˍ hk'e le, yawˇ k'oˆ ve caˬ buˬ hk'aˇ awˬ kaˆ jaˇ heˆ ceˇ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ นภัสสวรรณ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh kaˆ chehˇ a sheˍ ceˇ le. Hk'aˬ hpawˇ le naˉ le bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ teˇ taw kaˆ heˆ ve kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve kaˆ sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le saˍ leuˉ le kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, maˇ kaˆ oˬ le gawˬ ve ceh le. จังหวัดตาก hpawˇ kaˆ chehˇ a sheˍ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le จังหวัดตาก hpawˇ kaˆ heꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ hk'e tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ laˬ naˍ maˇ suhˍ le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'oˆ ve law. Le hk'e te leh dawˇ puˍ muˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ heꞈ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ puˍ muˍ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ gaˬ ve hk'e yoˬ nyi. Choˬ pawˆ pawˆ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a cehˇ daꞈ ve law k'o le, mehˇ mawˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ chehˇ sheˍ ceˇ, mehˇ mawˬ hpawˇ le kaˆ chehˇ sheˍ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ hto laˇ ve love le teˇ g'aˇ le, mehˇ mawˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ chehˇ sheˍ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve feu taˆ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ lehˬ ve awˬ shaˉ taˆ la ve law. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ a tcuhˇ tcuhˇ cawˬ law, teˇ ha ve a 10% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, teˇ suhˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ suhˉ ve g'a k'awꞈ veuꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ le gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, yawˇ paw ve awˬ nyi le suhˍ ha pa 22 nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ yawˇ 72 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ le 28 nyi suhˍ ha pa htaˇ law k'o yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, a shaꞈ kaꞈ 72 hk'awꞈ gaˬ e ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi le a cuˇ yaꞈ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ le, รัฐวิสาหกิจ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˉ poꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ veuꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ 72 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le ตราสัญลักษณ์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o chi kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o aˉ poꞈ suhˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ veuꞈ veuꞈ cawˬ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi law k'o le aˉ poꞈ suhˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ veuꞈ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo piˍ pa k'ai chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ na sheˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ le สำนักพระราชวัง hpawˇ sa taˇ tawˆ la ve แม่โจ้ hpawˇ ปริญญา yuˬ ve chaw g'a k'awꞈ tzuhˆ k'ai heꞈ law. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve yoˬ le. สำนักพระราชวัง hpawˇ sa taˇ gaˬ la ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ le สำนักพระราชวัง hpawˇ sa taˇ k'awꞈ feu gaˬ la ve lehˬ, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo le ปริญญา yuˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ ceˇ, maˇ k'awꞈ tzuhˆ maˇ k'awꞈ pa k'awꞈ k'oˆ ve law le. Maˇ heˆ k'o awˬ pa k'oˆ ve htaꞈ pa taw le sa taˇ kaꞈ tawˆ la oˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ k'awꞈ gaˬ la ve le สำนักพระราชวัง hpawˇ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo ปริญญา yuˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ ceˇ, maˇ tzuhˆ maˇ pa ceˇ. 12 nyi taˍ leh 19 nyi, 2 ha pa February ha pa 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo ปริญญา yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ มหาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve ปริญญา g'a yuˬ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ปริญญา yuˬ ve maˇ k'awꞈ tzuhˆ pa ceˇ. Hk'e k'o ปริญญา maˇ yuˬ sheˍ htaˇ g'a te shawˉ g'a te jawˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ te jawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ fuiˍ la taˍ ve yoˬ le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo ปริญญา yuˬ ve maˇ tcuhˆ maˇ pa ceˇ, 18 nyi te leh 19 nyi, nyi ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ปริญญา teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo naˍ maˇ naˍ maˇ, naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te hk'e caw caw taˆ naˍ a suhˍ le naˍ maˇ chi kaꞈ, a ha, kaˇ ไฟฟ้า tcuh yaˇ gaˬ-oˬ leh mehˍ le naˍ maˇ taˆ puiˉ jaˇ. Teˇ suhˉ le le kaꞈ maˇ taˆ ve maˇ cawˬ le. Teˇ suhˉ ve aꞈ teˇ nyi pawˆ kaꞈ taˆ mawˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ teˇ suhˉ hk'e k'o teˇ nyi le le kaꞈ taˆ mawˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ le naˍ maˇ teˇ liˇ ve awˬ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o taˆ tuˬ ve naˍ maˇ lehˬ แก๊สโซฮอล์ E20 le, awˬ chi sa taˇ taˆ ve ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 awˬ chi sa taˇ taˆ ve ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ awˬ chi sa taˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ naˍ awˬ chi sa taˇ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˍ maˇ E20 le 36 baꞈ 94 sa taˇ leh naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ 95 39 baꞈ 5 sa taˇ ceˇ poˬ htoˇ. 40 baꞈ awˬ paˇ awˬ k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. แก๊สโซฮอล์ 91 37 baꞈ 28 sa taˇ ceˇ. Oˬ le, naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ laˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ teˇ liˇ ve le awˬ chi sa taˇ mvuhˇ hteˇ la paˆ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, kaˇ kaꞈ naˍ maˇ maˇ keu k'o-e k'ai maˇ gaˬ le. Naˍ maˇ k'awꞈ keu k'o-e naˍ maˇ hk'aˆ le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la-oˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ chaˆ ve chaw nyiˇ ha hpaˆ law ceˇ k'oˆ maˍ le. Nyiˇ ha hpaˆ le awˬ shehˆ ha kiˉ luˇ hk'e g'uiˇ gaˬ law ceˇ le. Aˬ miˍ kaˇ ไฟฟ้า naˉ, chi kaꞈ le ngaˬ kaꞈ sa taˇ g'aꞈ ca laˇ ve le. Kaˇ ไฟฟ้า ne taˇ k'oˆ ve le loˆ keˍ yehˇ ehˉ mehˍ le chaw le. Teˇ pawˆ chaˆ ve aˬ nyiˇ ha hpaˆ peuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, nyiˇ ha hpaˆ chaˆ ve chi naˉ le, yaꞈ k'aw k'ai gaˬ ve shehˆ ha kiˉ luˇ hk'e k'ai gaˬ ve law ceˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ mehˍ le mvuhˇ hk'aw g'uiˇ law k'o, chi teˇ hkui naˍ maˇ keu kuiˬ maˇ awˬ ve ปั๊ม ปตท. maˇ heˆ kaꞈ บางจาก le, kaˇ naˍ maˇ keu kuiˬ saiˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, kaˇ naˍ maˇ keu kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ le kaˇ miˬ ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve awˬ peu le teˇ hpaˍ kaꞈ teh a laˇ-oˬ law mehˍ. Saiˍ lonˉ เซ็นทรัลเฟส le เซ็นทรัลแอร์พอร์ต chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teh a laˇ-oˬ law mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˍ maˇ chi hk'e teˇ hk'aˆ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Dawˇ maˇ tawˆ laˇ k'o, kaˇ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ vuiˬ tcuhˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui le laiˉ g'aˇ vuiˬ tcuhˉ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ law nyi chehˇ a ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, kaˇ miˬ ไฟฟ้า le teˇ yaꞈ yaꞈ ยี่ห้อ naˉ le teˇ hkeh le le maˇ heˆ naˉ teˇ ยี่ห้อ teˇ ยี่ห้อ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, paˆ e hk'e a law ceˇ le. Chi ve kaꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ heꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o awˬ suhˉ tawˆ la taˍ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aꞈ nyi chehˇ heꞈ ve yehˇ leh daꞈ ve law k'o, naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ ไฟฟ้า nyiˇ ha chaˆ shehˆ, shehˆ ha kiˉ luˇ g'uiˇ gaˬ law k'o, kaˇ naˍ maˇ le ngaˬ ve kaˇ loˆ keˍ law k'o teˇ hinˉ nyiˇ ha g'a keu ve naˉ, teˇ hinˉ nyiˇ ha keu ve chaw shehˆ ha kiˉ luˇ hk'e ceh teˇ g'uiˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, peu daꞈ jaˇ le teˇ hinˉ nyiˇ ha leh awˬ nyiˇ ha le, hk'aˬ nyiˇ pun k'ai-oˬ le. Le hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ leh yehˇ ve kaˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi teˇ hkui ne taˇ k'oˆ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo la ve law k'o ngaˇ shehˆ hpaˆ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o a tcuhˉ daꞈ leh k'o awˬ laˬ kaꞈ k'oˆ law le awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o บริษัท kaˇ laiˉ hk'aiˇ kaꞈ kaˇ miˬ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ a laˇ hehˉ le aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˍ maˇ hk'aˆ ve le naˍ maˇ chi hk'e teˇ hk'aˆ law k'o, tcuh tuˬ chaw dawˇ a tawˆ le. Te liˇ ve a awˇ chi baꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ chaw dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ law nyi chehˇ a ve law le yehˇ daꞈ ve law k'o maˇ paˆ e puiˉ law k'o, kaˇ ไฟฟ้า heuˆ gaˇ ve naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui a tcuhˉ chi nyi tehˆ nyi chehˇ ve a แบตเตอรี่ pa ve a le. Kaˇ miˬ ไฟฟ้า chaw แบตเตอรี่ cawˬ ve law le oˇ ve chaw hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve naˉ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaˇ awˬ suhˉ teˇ hkeh hkeh vuiˬ lawˬ lawˬ ve ceˇ. แบตเตอรี่ teˇ pawˆ pa k'o sa taˇ chi hk'e kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ law nyi chehˇ ve le แบตเตอรี่ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ leh kaˇ kaˇ yaw pa ve hk'e le ceh law k'o, ngaˬ dawˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpoˆ yehˇ a laˇ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ cawˬ nyi chehˇ ve yoˬ law k'o, tawˆ la ve maˇ maw jaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, vuiˬ maˇ haˆ ve naˉ, ngaˬ kaꞈ vuiˬ maˇ haˆ, nawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ haˆ, law nyi a heꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o vuiˬ yehˇ leh hk'a caweh g'a yehˇ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ naˉ le, kaˇ miˬ ไฟฟ้า law k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hkehˇ ve htaꞈ pa taw, leh le k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ k'awꞈ la ve, chi teˇ moˍ le peuˬ laˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chaw mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve k'oˆ ma maꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ k'ai-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le สัญญา maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ maꞈ bawˆ-a laˇ ve htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ la ve naˉ le k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw, กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ k'ai taˍ ve awˬ yanˇ maˇ biˇ heˍ kaꞈ k'awꞈ la taˍ ve teˇ moˍ le chi mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ maꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ la taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ ga piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le 100 เปอร์เซ็นต์ piˇ maˇ peuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh g'a hpaw k'awꞈ la taˍ ve hk'a peu-eˬ caˇ laˇ keu la taˍ ve 5820 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ biˇ heˍ kaꞈ g'a k'awꞈ la taˍ ve teˇ moˍ naˉ le, awˬ meh keu la taˍ ve 5820 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o, 5820 g'aˇ ve aꞈ teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ ga piˇ ve law k'o, le กระทรวงแรงงาน hpawˇ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ lehˬ 291 laˬ hpfuhˇ hk'e g'a yehˇ tawˆ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui piˇ k'ai-oˬ ve maˇ-oˬ ve lehˬ piˇ k'ai peuˬ la-oˬ ve naˉ le, 100 ve awˬ hk'aw lo 70 เปอร์เซ็นต์ chaw piˇ k'ai peuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ taˍ ve le 100 ve awˬ hk'aw lo 30 เปอร์เซ็นต์ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, เอกสาร teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le g'a gu chehˇ ve naˉ, hk'e te leh maˇ g'a heꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, เอกสาร maˇ biˇ maˇ lawꞈ maˇ cawˇ leh g'a gu ve chaw teˇ hpaˍ vaiˉ chaweh ve awˬ hk'aw lo le, 10 ha pa, ha pa suhˉ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo เอกสาร teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ la piˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o, 10 ha pa hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le shu maˇ te laˇ-oˬ k'oˆ law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ yanˇ maˇ biˇ heˍ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, chi teˇ ha pa nyiˇ ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ meh keu la taˍ ve 5820 g'aˇ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ hk'a biˇ 100 เปอร์เซ็นต์ piˇ peuˬ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ g'a hpaw k'awꞈ la ve naˉ, kanˉ ca te caˇ leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a hpaw k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ shu awˬ meh haˆ keu laꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, รัฐบาล ga k'oˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ, 50,000 baꞈ ve kaꞈ maˇ awˬ mehˍ le. A hk'e le ga laˇ ve lehˬ le dawˇ a nyi k'o maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˍ hpawˇ วีซ่า kanˉ te k'ai leh awˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ laˇ leh le hk'aˬ maweh kaꞈ maˇ g'a te leh g'a k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ law k'o, naˉ le awˬ meh keu leh รัฐบาล le กระทรวงแรงงาน hpawˇ ga laˇ ve teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ peuˬ leh k'awꞈ la ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a mehˍ le. Oˇ ve law k'o, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh a shaꞈ kaꞈ peuˬ leh k'awꞈ la ve kaꞈ maˇ g'a le. Chaw a shaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ laˇ leh g'a k'awꞈ la taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ ceh k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ-oˬ le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hk'a caweh le suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ te law k'o suꞈ shaꞈ jaˇ ve law mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ nuˉ awˬ Laˇ kaiˍ teˇ taw hpawˇ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ chehˇ kuiˬ awˬ moˍ lonˉ le peuˬ laˇ htaˇ nuˇ hpawˇ kaꞈ hk'a caweh yuˬ g'a maˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chaw le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve law le mvuhˇmiˬ yaˇ leh taˍ haˉ bawˆ daꞈ ve naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˇ sehˆ moˍ pawˇ leh awˬ maˇ chaw aꞈ bawˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ bawˆ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw nyi a nyi ve law k'o, le mvuhˇmiˬ yaˇ chaw maˇ chaw aꞈ bawˆ ve g'aˇ la ngawˬ ngawˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve kaꞈ le hkiˉ ve naˉ le hkiˉ ve le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ sehˆ moˍ ceˇ k'oˆ ma le กลุ่มชาติพันธุ์ le sehˆ moˍ pawˇ daꞈ leh awˬ maˇ chaw aꞈ bawˆ ve naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ bawˆ g'aˇ k'ai awˬ ceˇ, a nyi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ bawˆ g'aˇ ve laiˉ viˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve รัฐบาล kaꞈ dawˇ haˍ laˇ ve naˉ le bawˆ maˇ g'aˇ ngawˬ ngawˬ te laˇ ve htaꞈ pa taw, miˬ online yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve le tawˇ hkawˇ tawˆ la ve ceˇ. Chi ve kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ma k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ le, awˬ meh g'a keu ve ceˇ mehˍ, awˬ meh g'awˇ a k'oˆ ve law mehˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ chi awˬ le peuˬ laˇ ve 10 nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ tawˆ la taˍ ve ceˇ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ tcuh tuˬ ve awˬ meh g'awˇ ve ceˇ mehˍ. Chi hk'e te, chi hk'e te ve chaw le peuˬ laˇ ve uˉ htaˇ maˇ heˆ law k'o chi hk'e maˇ g'a te ve maw jaˇ oˬ ceˇ. 14 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh chi teˇ pawˆ รัฐบาล le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve kaꞈ paˍ kaꞈ ve ceˇ le tawˇ hkawˇ tawˆ la ve naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ le hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ naˉ le naˆ g'a taˆ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ ceˇ. Yaˇ miˇ ma law k'o 18 hk'awꞈ taˍ leh 27 hk'awꞈ ceˇ. Taˍ haˉ ke g'a te ve le, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ naˉ le, 2 hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ taˆ tcuh k'oˆ ve law le. Chi teˇ hkui รัฐบาล le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve ประกาศ peuˬ ve ceˇ le. 10 nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le tawˇ hkawˇ chi lehˬ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˉ เมืองเล้าไก่ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ bawˆ g'aˇ poˬ ve naˉ hk'e te leh te te k'o mvuhˇmiˬ yaˇ chaw bawˆ g'aˇ ve maˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le awˬ ti laiˉ kaꞈ yuˬ g'a laˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ taˆ k'oˆ laˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ meh g'awˇ ve naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ 18 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ, yaˇ miˇ ma 18 hk'awꞈ taˍ leh 27 hk'awꞈ ceˇ. Taˍ haˉ ke hk'e le g'a te ve ceˇ. Hk'e k'o Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo chi teˇ hkui chi hk'e te chehˇ awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peuˬ laˇ htaˇ le มีออนไลน์ k'o naˉ le yawˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ le hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi ve chaw le Manˇ mvuhˇmiˬ ma chaw mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ g'aˇ ngaw ngaw k'ai ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ taˆ tcuh k'oˆ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suh le sa taˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ taˆ leh maꞈ bawˆ tcuh k'oˆ ve law le maˇ te maˇ hpehꞈ ve naˉ taˍ haˉ ke hk'e le ve le. Chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi loˬ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve hk'aˬ hk'e taw k'ai tuˬ ve naˍ maˇ suh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh g'awˆ ve ceˇ mehˍ le awˬ meh keu la tcuh ve ceˇ naˆ taˆ leh le taˍ haˉ g'a te ve naˉ maꞈ g'a bawˆ e ve le. Chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ hpawˇ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi loˬ le hk'aˬ hk'e te cawˬ naˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve hpu mehꞈ hpehˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chaw paˇ awˬ sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ naˍ heꞈ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui hpu mehꞈ hpehˇ hehnˇ jaˇ ve chi kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ hpiˆ ve yaꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย dawˇ le 2566 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve cawˬ ve ceˇ. Hpu mehꞈ hpehˇ caˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpu mehꞈ g'awˆ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve chaw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o le, hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ le, 100 ve aꞈ 15 baꞈ, 100 ve aꞈ 15 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a g'awˆ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpu mehꞈ hpehˇ caˇ hpawˇ kaꞈ teh a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le hpu chiˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te ve, สัญญา hk'a dehꞈ g'a te ve ceˇ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ sha hpawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o hpu mehꞈ hpehˇ caˇ hehnˇ jaˇ ve chi kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve law mehˍ le. Cawˇ lawˬ keu lawˬ hpehˇ caˇ le, awˬ lawn k'o hpehˇ caˇ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ shu awˬ mehꞈ piˇ maˇ g'aˇ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu luˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, luˬ a laˇ k'o chaw yaˇ chaw luˬ a laˇ k'o maˇ yeˇ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ mehꞈ hk'aˆ kaꞈ hk'e te hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mehˍ a ma te ma liꞈ chi ma ma bvuhꞈ taˆ la ve le. Kawˆ jaˇ. Kaˇ laˇ liꞈ leh ma liꞈ teˇ teˇ chi ma ma g'awˬ bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ YouTube hpawˇ kaꞈ. Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ ba-e yoˬ. Yaꞈ puiˉ mehˍ hk'aˬ hk'e te leh, laiˉ mvuhˇmiˬ ve chaw na ve leh le, mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ paoˉ piˇ-a ve htaꞈ pa taw le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na shaˍ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ na k'o, a lo g'uiˬ kaꞈ yuˇ jaˇ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ taˆ tcuh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ-a laˇ ve a loˬ le. Dawˇ tawˆ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo laiˉ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ k'awꞈ la leh na shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le mawꞈ htawˍ mvuhˇ hk'aw dehꞈ gu leh bvuhˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e te ve lehˬ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ moˍ shuˍ leh รถแว้น k'oˆ ve naˉ chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law k'o, le meuˇ kaꞈ meuˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ le, สติ te mehˍ le. บริษัท shu te laˬ ve awˬ leuˉ nawˬ hui te htehꞈ ve law k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ le mawꞈ htawˍ gu ve naˉ le awˬ leuˉ k'awꞈ keu htehꞈ ve law k'o naˉ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Shu te laˬ ve hk'aˇ suh g'a yehˇ ve le mawꞈ htawˍ kaˇ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ leuˉ k'awꞈ te htehꞈ gaˇ ve law k'o, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a ca hto piˇ leh le g'a จดทะเบียน heꞈ ve naˉ oˇ hk'e htaˇ leh ngaˬ hui piˍ pa hpehꞈ ve yoˬ. สีรถ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ mehˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ mawˇ taˆ caˇ tuˬ g'awˬ caˇ tuˬ keu gaˇ ve kaꞈ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a ca จดทะเบียน leh g'a ca lawˬ-e sheˍ ve yoˬ. Neˇ hui hpu cawˬ leh neˇ hui te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ mehˍ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ naˍ liꞈ gawˬ leh yaꞈ puiˉ mehˍ hto, hiˉ naˍ liꞈ hpaˆ taiˍ laˇ ve awˬ k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ hk'e teˇ lawn k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le awˬ leh meuˇ hpawˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ ca caˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ jaˇ ceˇ le. Mehˍ jaˇ ve caˇ tuˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, hk'awꞈ hk'aw gu meuˇ guiˬ k'uˉ gu leh iˉ kaˆ suhˉ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le naˍ paw hpawehˇ keu caˇ maˇ jaˇ ve chi lehˬ, hk'awꞈ hk'aw gu le iˉ kaˆ suhˉ ve ceˇ, iˉ kaˆ dawˬ kaꞈ maˇ te te k'ai ve ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le naˍ paw hpawehˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le mawꞈ k'aw mehˍ tuˬ ve le, tcuhˇ g'uiˇ tawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'e te leh, neˇ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ diˬ g'uiˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o iˉ kaˆ loˍ ve naˉ awˬ suhˍ niˉ a laˇ k'o iˉ kaˆ loˍ ve le hk'e k'o iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ suhˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw naˍ paw hpawehˇ chi kaꞈ le caˇ maˇ jaˇ law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e caˇ ve law k'o le, teꞈ chiˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o shu awˬ chiˇ awˬ te meh a ve naˍ paw hpawehˇ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e keu hehˉ leh a, awˬ chiˇ awˬ hawˉ kuiˬ awˬ te lehˬ maˇ oˬ ve le. Yawˇ te meh a ve awˬ chiˇ awˬ mehˍ jaˇ tuˬ, teˇ pawˆ caˉ leh laiˉ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh caˇ gaˇ tuˬ awˬ pon naˍ paw hpawehˇ hk'a cawˇ-e keu tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui naˍ paw hpawehˇ keu a ve awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, le hk'awꞈ hk'aw gu ve, iˉ kaˆ suhˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ paw hpawehˇ chi aˬ ma yuˬ te a ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ paw hpawehˇ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˍ paw hpawehˇ chaw le, aˬ ma aˬ ma k'oˆ a naˍ maˇ suh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o ca k'oˆ hu puiˉ jaˇ le. Maˇ heˆ mehˍ le naˍ paw hpawehˇ chaw suhˆ muiˬ htaꞈ yuˬ leh te a ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o แป้งมันสำปะหลัง k'oˆ ve naˉ le, suhˆ muiˬ yuˬ leh te a ve hk'e te leh kuiˬ vaˇ muiˬ awˬ guiˬ k'uˉ le, oˇ ve pawˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ piˇ a leh le, naˍ paw hpawehˇ chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o naˍ paw hpawehˇ chi lehˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˇ g'uiˇ tawˆ tuˬ mawꞈ k'aw mehˍ hk'awꞈ hk'aw mehˍ tuˬ awˬ pon chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o naˍ paw hpawehˇ chi le suhˆ muiˬ te leh kuiˬ vaˇ muiˬ pawˇ a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ muꞈ kuiˬ g'uiˬ caˇ ve hk'e le te hkuiˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ le naˍ paw hpawehˇ kuiˬ maˇ k'o le caˇ mehˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ meuꞈ ve hk'awꞈ hk'aw suhˉ ve chi kaꞈ le naˍ paw hpawehˇ caˇ maˇ jaˇ k'o hpehꞈ la ve teˇ yanˇ law mehˍ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ paw hpawehˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ le caˇ k'o tzuhˆ ve le, nyi ma viˆ ve, meuˇ guiˬ k'uˉ nyiˉ ehˍ k'ai ve le, awˬ to awˬ ma haw naˬ tsuhˆ naˬ k'ai ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve law le. Teˇ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ naꞈ paw hpawehˇ caˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o naꞈ paw hpawehˇ chi kaꞈ le cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˇ k'o awˬ bon cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ law tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hpehˇ yawˇ cawꞈ naˍ ve maˇ k'oˆ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma awˬ caˆ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le na nyi daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve kaꞈ cawˬ leh, hawˉ tuˬ ve kaꞈ cawˬ, oˉ k'oˍ muiˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le awˬ caˆ ehˉ naˍ ve teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui mawˇ cawˬ le saˍ laˇ k'o, feu laˇ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, cawꞈ naˍ awˬ caˆ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ, uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ uˉ k'oˍ muiˬ ve le migraine te naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le nawˬ hui saˍ laˇ ve law k'o, nyiˇ kawˇ awˬ hk'oˆ law k'o ngaˬ ส่งฟรี te laˇ ve yaꞈ hk'aˇ ระบบโอน mehˍ le, ปลายทาง law k'o ระบบขนส่ง yawˇ paˇ awˬ g'awˆ ve le hpu g'awˆ e laˇ hpu. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ aw. Le teˇ kawˇ ve bawˆ sehˉ tuˬ 250, hawˉ tuˬ 150 le nyiˇ kawˇ law k'o 400 cawˇ ve naˉ. Le hk'e k'o oˇ laˇ k'o ส่งฟรี โปรโมชั่น cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˉ laˇ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ le hk'awꞈ hk'aw kaꞈ guˇ jaˇ, naˍ paw hpawehˇ caˇ jaˇ le naˍ maˇ suh. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Haꞈ daꞈ ve awˬ nyi aˉ nyi htaˇ peuˬ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ ve taˇ peu eˬ piˇ le. Haꞈ daꞈ ve awˬ nyi taˍ veu laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh kaꞈ haꞈ ve k'awꞈ maˇ la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ ve maˇ heˆ. Hk'e te leh awˬ maˇ awˬ ve nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve le, dawˇ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le, mehˇ yaˇ awˬ hpawˇ kaꞈ taˇ vaˇ k'o, mvuhˇ cha chehˇ leh haw ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ ve ceˇ le, laiˉ kaꞈ law k'o kaˆ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ g'a hpaˆ taˆ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh hk'aw miˉ maˇ jaˇ, เฟิร์น คนดอย yaˇ bon le, ดอมดอม พระพร เบื้องบน awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ le, คาเซอร์แคร์ ceˇ, hehˆ paˍ liꞈ bai kaꞈ teˇ g'aˇ ภูมิสิทธิ์ le, awˬ nyi paˍ นพดล ประวันวิทย์ le, awˬ viˉ ma na tehˉ aˉ suhˍ aˉ yiˍ aˬ hkaˍ yaˇ le, e ceˇ le, Saˍraˇ, a loˬ laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ htaˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.